Nyob zoo tsoom phooj ywg na, rov qab mus ntaus nplej dua lawm thiab na. Hnub no peb muaj ob peb leeg mus ntaus nplej yom. Rov qab txog caij hlais nplej ntaus nplej lawm ces rov qab ntaus nplej lauj. Hnub no peb kuj tuaj coob thiab na yom, muaj xws li tias plaub tsib rau leej thiab na. Rau qhov tias mus ntaus lub cav no ces yuav tsum tau yuav neeg kom coob thiab kom txaus thiab na yom. Yog tias tsis txaus ces ob leeg peb leeg xwb ces yus kuj ua tsis yeej lub cav no ces thaum ntawd ces nws kuj sab sab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd peb thiaj li tau tuaj muaj plaub tsib rau leej li no yom. Tus cug los nws muaj nws, ho tus tuav hnab nws muaj nws li ntawd na, thiab tus muab nplej los nws kuj muaj nws thiab na. Saib na, lawv dig quas nyab mas kuj sab kawg, xyov paj lug thiab ces kuj chob chob thiab yom. Ces kuj sab kawg thiab, peb nyuam qhuav ntaus xwb ces tau ob peb hnab no xwb yom. Ces ib ntsis peb mam li ntaus mus ntxiv seb pawg nplej no ho yuav tau pes tsawg hnab na. Xyoo no tshav kub kub thiab, nplej los kuj tsis siav zoo thiab ces ntshe tej yuav tsis tau ntau na, yuav tau tsawg xwb na. Nej sawv daws caum kuv qab mus seb tau pes tsawg hnab na. Lub maiv no ces thaum maiv nrov tuaj lawm ces yuav tau ua ceev ceev thiab yom, yog tsis ua ceev ceev ces kuj yuav ua tsis yeej lub maiv no thiab na yom. Rau qhov tias maiv ces nws kiv lawm ces nws tau kiv lawm ces nws yeej kiv tas li xwb, yog koj tsis tua ces nws yeej tsis nres li na yom. Saib na, maiv ces ncho pa lug li no xwb na. Peb Hmoob nyob peb toj siab ces ua ib cim tag yuav ua ib cim thiab yom, ib xyoos tag lawm ces yuav rov qab pib dua ib qho thiab. Nkees tiag tiag li os cov phooj ywg. Tus muab ces nws muab nws saud los thiab, tus txais los tus txais nws txais nws thiab, tus muab rau hauv mais lub cav no los nws muab nws thiab li ntawd na. Sab tiag tiag li os. Saum no tag lawm na. Ib zaug no ces peb ntaus tas lawm yom, ces tshuav cov nyob hauv daim ntaub xwb ces muab rov qab coj los laub rau hauv lub cav no kom nws, yam tias nws yaj cov khaub mus yom, tseg cov nplej xwb na. Yaj cov khaub mus tseg cov nplej nyob xwb ces mam li coj los ntiam hauv hnab mam li thauj mus tsev na yom. Sab kawg nkaus li, peb ntaus yog muaj peb sij hawm na, peb pawg nplej no na yom. Ntaus thaum tag kis 8 moos mus txog 10 moos ntau na, ces tau npaum no xwb. Tau npaum no tab sis kuj muaj ib co lawv thauj ntej thiab yom, ces muaj ob peb leeg ces lawv hais tias tsam ib ntsis ces ua tsis yeej no na, ces ib co ntaus ib co thauj no ces lawv thauj ib co ua ntej lawm na. Ces tsis sab, yog tias ntaus tag mam li thauj ces tsam ib ntsis ho lig thiab no ces lawv thauj ib co ua ntej lawm yom. Coj nej sawv daws los saib li no xwb na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua na.